Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Imbag ta nasabatka ditoy dalan, masiguradok a nagsueldoka. Mangtedka man iti kuartam, anakko. Isardengyo man ngamin ti bisioyo a sugal, nanang. Naglaingkayo a makitong-its ken ania pay dita a sugal. Dayta laeng met ti pagliwliwaak a. Iparityo ketdin. Apay, milion aya ti itaytayak? Uray bassit, no maurnong, adu daydiay, nanang. Ay, mangtedka ketdin. Itedmo man amin ken ni baketmon. Saanko nga it-ited amin, nanang. Ania ngay ti kuartak no itedko amin ken ni baketko? Isu nga ikkannak, sakbay nga iintrigam ken ni baketmo ti kuartam. Ay, ala man laengen. Ngem kastay kunakon a, saan nga iti sugalan ti papananyo. Isardengyon ti agsugal. Kasano a makasubbotak ngay no isardengko? Naaladawka met ita. Adda kadi napanam sakbay a nagawidka? Apay a damagem no apay a naladawak? Agat-atapka kadi? Ay, saan met, lakay. Dinamagko laeng met, ta saanka met a sigud a kasta. Dika koma met agbalin a managatap la unay. Diak kayat ti kasta. O sige, lipatemon ti dinamagko. Saanak met nga agat-atap. Innakon aggao ta mangantayon. Nasaysayaat pay. Saan ket a ti la damdamagem. Saankon nga uliten ti agdamag. Ayan ni Lenny? Adda idiay kuartona. Adda ngamin homework na. Oh, apay a nalidayka, friend? Saanka met a sigud a kasta, a? Kua ngamin, friend. Adda nagbaliwan ti asawak. Idi damagek no apay a naladaw a simmangpet, madi ti sungbatna kaniak. Saan ngata a nabannog isu a madi ti panagsungsungbatna a kunam? Ania koma ti nakabannoganna? Madlawko ngamin a saan a kas idin ti iiliwanna kaniak. Agpaliiwka. Amangan no adda met makagapu, friend. Dina pay iyawat amin a sueldonan. Ania? Ni James ket it-itedna met amin a sueldona. Baybay-ak lattan a, ta kunana met a pocket money-na kano ti dadduma. No ni James ti kasta a dina ited amin a sueldona, agatapak la ketdi. Mami, apay a pasaray awan ni Daddy? Amangan no adda inaramidna, isu a saan manen a simmangpet, anak. Madlawko a no agawid. Kasla saan a mailiw kadata. Saan man. Nabannog la siguro, isu a kasdiay. Apay ngay idi, Mami? Uray nabannog, ket naragsak latta no sumangpet. Nadlawmo met gayam dayta, anak? Wen a, Mami. Adda pay diay addakami idiay ruar. Adda immawag. Ket inawaganna iti darling. Ha? Pudno kadi dayta, anak? Wen, Mami. Kunak ngarud no sika ti immawag. Ngem diak met nangngeg nga inawagannaka iti darling. Baket, kunana met kenka, Mami. Kunak no mabayaganak nga aguray kenka, darling. Inurayko pay met a ti dismissal-mi, sakbay a rimmuarak. Ammo kadi ni baketmo nga adda relasionta? Apay koma nga ibagak? Inton nagreklamo, delikadotan. Siak ngamin ti immuna a kaayan-ayatmo. Apay nga isu ti inkallaysam? Sika met ngamin. Sinaktam ti riknak. Kunam nga ag-break-ta idin. Isu nga inkasarkon ni Jenny. Ay, idi ngamin napanak idiay abroad, kunak no malipatanka. Saan met gayam. Ngamin, dinak met inkasar ti salbag a negro. Ay-ayatenka latta iti likudan ti amin. Uray siak, ay-ayatenka met. Isu nga inawaganka, apaman a simmangpetak. Mami, kasangaymo. Ngem apay a saan a nagawid ni Daddy? Diak man ammo. Di pay immawag met. Inawagam kadi ni Daddy, Mami? Saan, anak. Pinaliiwko no malagipna ti kasangayko. Ngem talaga a nalipatanen ni Dadim. Awagak man ngarud. Adda kenka dayta, anak. Uray saan a nagawid. No kinablaawannaka koma met. Saanakon a napateg kenkuana. Nabayagen a nadlawko dayta. Dinamagmo koma a no apay, Mami. Agpungtot ngamin a dagus no agdamagak, anak. Hello, Daddy. Ayanmo kadi ita? Addaak ditoy trabahok, anak. Adda kadi ibagam? Ha? Iti kastoy nga oras? Addaka iti trabaho? Ditoy ayan ti destinok ti kayatko a sawen. Nakaawagka man? Ay, Daddy, awan kadi ti malagipmo ita nga aldaw? Ha? Ania kadi ita nga aldaw? Lagipem a, no ania nga aldaw ita. Imbaga kadi ni Mamim nga awagannak? Saan, Dad. Sige. Bye, Daddy. Inawagannaka kadi ti asawam? Apay a kasta ti langam? Iniddep ti anakko ti cellphone-na. Madama pay nga agsarsaritakami. Ita man pay nga umawag ti anakmo? Sige, ta agawidak pay. Apay nga agawidka ket rabiin? Saankan nga agawid. Amangan no agsakit ti nakem ti anakko. Masapakto nga umay inton bigat. Ania? Kabutengmo ti anakmo? Saanko a kabuteng. Diak kayat a gumura kaniak. O sige, ta mapanak pay. Sinalbag dagidiay nga agina. Isuda ti kainnagawko ken ni Sam. Ania ngata ti aramidek tapno guraen ni Sam daydiay a Jenny? Masapul a mangpanunotak iti addang tapno mabukodak ni Sam. Ania ngata ti nagkurangak ken ni Dadim? Apay a dakkel ti nagbaliwanna? Uray ita la koma a kasangayko a nalagipnak. Ha? Mami, asino ngata ti umay ita ket rabiin? Siakon ti manglukat, anak. Mabiit laeng. Happy birthday, baket! Oh, awatem daytoy sabong ken cake. Addaka! Kunak no nalipatannakon. Mailiwak unay kenka, lakay. Arakupenka man. Awan sa met ni Sam ditoy kampo. Sumangpet inton madamdama, Commander. Sabalin ti nasumok diay gayyemmo. Kanayon a pumanaw ditoy kampo. Adda ngamin apartment-na iti asideg, sir. Paggastusanna pay laeng ti apartment. Adda la ngaruden pagturogan ditoy kampo. Ay, wen ngarud, sir. Madamdama laeng, addan daydiay. Standby tayo laeng. Urayentayo ti order. Amangan no mai-deploy tayo iti sabali nga isla. Maisabak tayo kadi manen, sir? No kumaro ti parikut maipapan kadagiti rebelde, kapilitan a mapantayo idiay. Nagsapa pay laeng ngem agrubrubbuatkan, lakay? Pimmanawak ngamin idiay kampo. Amangan no sapulendak. Kasta kadi? Mabiit laeng ngarud, ta itimplaanka iti kape. Adda napudot a danum. Ania kadi nga oras nga agriing ni Lenny? Riingek laengen. Naladaw ngamin a naturog gapu iti assignment-na. Saanka unay nga agdardaras. Diak kayat ti maladaw. Ha? O sige, inka pay ngarud agpakada ken ni Lenny. Sigurado a sapulennaka no makariing. Lenny, anak, innakon iti trabahok. Daddy, immayka ditoy siledko? Umayak la agpakada kenka, anak. Innakon iti trabahok. Naladawka a simmangpet idi rabii. Ita, nagsapaka a pumanaw. Apay ngay, Daddy? Saan kadi a pinatgakon ti kiddawmo nga umayak? No saanko a kiniddaw, saanka a nagawid. Agawidakto manen. Agpakadak pay iti boss mi. Sige, innakon, anak, ha? Bye. Basta ikarim, ha? Agawidka manen, Daddy. Wen, anak. Promise. Agawidakto manen. Sige, bye-bye, en. Imbag ta nasapaka a simmangpet. Ay na, diak nakaturturog ta agmaymaysaak ditoy apartment. Isu ngarud a nasapak a simmangpet. Ta dumagasak pay ditoy sakbay a mapanak idiay kampo. Apay ngamin a napanka pay laeng idiay ayan ni Jenny? Uray napanak, ta sika met ti ay-ayatek. Napanak laeng tapno saan a gumura ti anakko. Apay no alaem laengen ti anakmo ditoy sidongta, darling? Isinamo ni Jenny. Panagkunam kadi, ket kayat ni Jenny a maisina kenkuana ti anakmi? No apay ngamin nga inkasarmo daydiay a babai. Ammomon ti makagapu, saan kadi? No saanka a pimmanaw, adayo koma nga inkallaysak ni Jenny. Adda ibagak, ngem dimo ibagbaga nga indanonko kenka, gayyem. Ania kadi dayta? Sakbay nga ibagak, adda man pay damagek. Kurang kadi pay ti it-ited ni lakaymo kenka a sueldona? Talaga a kurang, friend. Adda kano apartmentna iti ruar ti kampo. Kasta ti kuna ni lakayko. Ha? Apay nga ag-apartment? Adda met pagturoganda iti kampoda. Dayta met ngarud ti dakkel a pagsidsiddaawak. Nabayag kadin daydiay nga apartmentna, friend? Ay, diak ammo. Ngem, saan ngata nagsinnublianda ken ni Joanne a sigud a kaayan-ayatna? Ha? Apay, simmangpet kadin daydiay manipud idiay abroad? Wen sa met. Sinapulnaka itay ni Commander, bro. Inka agpakita kenkuana. Ania ti imbagam a napanak? Basta imbagak a sumangpetka met laeng. Sige, bro. Agpakitaak tapno dina ibaga a nag-awelak. Sa pay amangan no adda order a mapantayo kano iti sabali nga isla. Idiay kadi kanayon a pappapanan dagiti rebelde, bro? Wen ngarud, bro. Delikado ngarud no sumabaktayo manen. Sa pay ti platontayo kano ti medio agbayag idiay. Idiay kadi ti sumaruno a destinotayo? Dayta met ti kuna ni Commander, bro. Maikkantayo iti dua nga aldaw a mapan kadagiti babbalaytayo. Iti maikatlo nga aldaw, agrubbuattayon. Mapantayon iti sabali nga isla. Nakasagananto metten ti military truck a pagluganantayo. Awan ti maladaw! Yes, sir! Sige. Sige, saganatayo ngaruden. Agawidka kadi idiay lugartayo, bro? Wen, bro. Sika, dika agpakada kadagiti aginam? Ay, iyawagkonto laengen, bro. Kagapgapok met idiay idi rabii. Ah, kasta gayam. Idiay gayam ti naggapuam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Jenny a lumallammiis kenkuana ni Sam, ta adda gayam sabali nga ikabkabbalayna, ti sigud a kaayan-ayatna a ni Joan. Iti kaaldawan ti kasangay ni Jenny, saan koma nga agawid ni Sam no saan nga inawagan ni Lenny. Iti maysa nga aldaw, imbaga ti commander dagiti soldado a maideploy da Sam iti sabali nga isla gapu kadagiti rebelde. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen, bro. Apay, dika agpakada kadagiti aginam? Iyawagkonto laengen, bro. Kagapgapok met idiay idi rabii. Kasta. Idiay gayam ti naggapuam. Wen, bro. Isu a saanen a masapul a mapanak pay idiay. Ni, Apay ngarud nga agrubrubbuatka a rummuar? Papanam ngay? Adda la papanak, bro. Inkan iti papanam, ta mapanak metten iti papanak. Sige ngarud, bro. Sangbutek ti umuna a bus tapno makadanonak a dagus idiay lugartayo. Mailiwkan sa met unayen a, bro. Gagangayna a, bro. Nabayag a diak nagaw-awid. Agrubbuatkan, ta inta agpasiar. Sakbay a mai-deploykami iti sabali nga isla. Ania? Mabayagkayo kadi idiay, darling? Amangan no idiaykamin a maidestino. Agmaymaysaak ditoy apartment. Pagsaritaanta dayta idiay restaurant a papananta. Inta agpasiar. Ta dua laeng nga aldaw ti naited a time out mi. Kasta kadi? O sige ngarud, inta pay agpasiar ken mangan idiay ruar. Diakon agluto, a. Ag-take out ta laengen iti kanentanto ditoy apartment. Sika, a, no kasta ti kayatmo. Addakan, lakay? Wen, baket. Ngem ladingitek. Dua laeng nga aldaw ti time out mi. Mapankami kano iti sabali nga isla. Idiay ti pakaidestinuan ti platoon mi. Kayatmo a sawen, umadayo ti destinasionmo, lakay? Wen ngarud, baket. Sapay adu kano ti simmangbay idiay a rebelde. No kasta, inkayo makigubat? Pagmadian met ti kasta a trabahom, lakay. Ania ngay ngarud, baket? Isu ngarud ti trabahok. Ti mangsalwad iti pagiliantayo kontra kadagiti kabusor. Agan-annadkanto a kanayon idiay, a. Ay na, dika kadi agdanag, baket. Kanayonak nga agan-annad para kenka ken kadagiti annakta. Dimo liwliwayan ti agkiddaw iti pannarabay ti Dios. Mami, nakitak met ti kadua ni Daddy a soldado. Ni uncle mo a James, anak? Wen, Mami. Nagkuyogda ngata ken ni Dadim a nagawid? Apay a nagsubli a dagus ni Dadim? Saan, Mami. Nakitak a kasangsangpetna, ta adda awitna a backpack. Ah, kasta kadi? Amangan no nagsinnublatda a nagawid. Kasta ngata, Mami? Nalabit, anak. Adda kadi ni lakaymo isu a nakitiendaka met gayamen? Ha? Ne, nagawid laeng ni lakayko idi kasangayko. Ngem nagsubli met laeng iti kabigatanna. Nagsapa ngarud a nagsubli. Kayatmo a sawen, saan nga immay nagpakada kadakayo ken ni Lenny? Nagpakada? Apay koma nga agpakada, friend? Kuna ngamin ni lakayko, pinalubosan ida ti commanderda nga agawid. Ta kalpasan ti dua nga aldaw, mapanda idiay Mindanao. Mai-deployda kano idiay. Delikado ngarud nga mai-deployda idiay. Ngem, apay nga awan met ti imbaga ni Sam idi nagawid? Kaibagbaga kano ni Commander itay bigat gayyem. Kasta? Ngem, apay a saan a nagawid ni Sam? Nabannogak a nagpasiar, darling. Agiddaak pay, a. Saan a bale, ta adda met in-take out ta a makan. Ay, darling, masapul nga agawidka pay idiay lugartayo. No mabayagankami idiay Mindanao, awan kaduam ditoy. Basta kanayonka nga umawag, ha, darling. Ken ipaw-itannak iti kuarta, ta awan pagsapulak ditoy. Awan metten trabaho. Areglado, darling. Aginanakan. Tawagak pay ti anakko. Agpakadaak. Ibagak a mapankami idiay Mindanao. O sige, darling. Maturogak pay, ha, ta nabannogak iti panagpasiarta. Umayka a dagus, ha, apaman a maawagam ni Lenny. Agiddaka iti arpadko. Hello, lakay. Kaano kadi ti ipapanmo idiay Mindanao? Nagawidka koma pay met ditoy a, sakbay a mapanka idiay. Gagapgapok dita, saan kadi? Ken kasano ti pannakaammom a mapankami idiay Mindanao? Imbaga ni Imelda. Mabayagkayo kadi idiay? Dayta met ti imbaga ni Commander. Amangan no idiay ti sumaruno a destinomi. Ay, kasta kadi? Agan-annadka ngarud a kanayon, lakay. Wen, uray saanmo nga ibaga. Talaga nga agannadak. Ayanmo ngarud ita? Ket ditoy kampo, a. Sadino pay koma? Kunak no addaka iti apartmentmo. Ha? Asino ti nangibaga kenka nga adda apartmentko? Ha? Kua, kasla nadamagko ngamin nga adda kano apartmentmo. Ngem, saan a bale. Basta agannadka, lakay, a? Sige, bye. Oh, apay a nakarupangetka? Adda kadi parikut? Ay. Kasano a naammuan ni Jenny nga adda apartmentko? Maan-ano koma no maammuanna nga adda apartmentmo? Kabutengmo kadi ni Jenny? Saanko a kabuteng. Ngem no agdarum, madaksanta. Amangan no umanay pay a pakaikkatak iti trabaho. Inton makaawidak idiay lugartayo, siputak ti garawna no napudno met la kenka. Basta saan a madangran ti anakko, a. Apay koma a dangrak ni Lenny? Kitaek man no talaga a nasingpet ti inkallaysam. Makaammoka. Mapankamin inton bigat. Inton bigat kadi met ti panagawidmo idiay lugartayo? Ania pay ngay? Diak met kayat ti agmaymaysa ditoy. Naawatkon ti impaw-it ni James. Naawatmo kadi met ti impaw-it ni Sam nga asawam? Saan pay, friend. Saan pay a nagpawpaw-it. Inawagak idi, ngem kunana nga awan kano ti signal idiay papananda. Saan kano a maka-text wenno makaawag. Saan met a kanayon nga addada iti bantay? Pasaray sumalogda kano met iti main camp da? Ay, diak man ammo, friend. No saanko nga awagan, saanen nga umawag. Umawag met ni lakayko no makasalogda manipud bantay. Saankon a kulkuliten, ta agunget met ngamin. Diak kayat nga agpungtot. Kasano ti biagyo nga agiina no saanka nga agsusueldo? Dayta ngarud ket, makapaawan ganas. Agpaspasensiaak laeng, friend. Addaak iti asideg ti pagadalan a pangisursuroan ni Jenny. Siputak man. Didak madlaw ta naka-mask ken naka-sunglass-ak. Ni Jenny ti makitak. Adda immasideg a maestro. Na, agkatkatawada nga agsarsarita. Picturak man ida babaen iti cellphone ko. Iruarko ti cellphone ko. Adayta, naalaak ida iti ladawan. I-send ko ken ni Sam. Sigurado la ketdi a pagbabawyanna ti panangikallaysana ken ni Jenny. Bro, apay a nakaruppangetka a mangkitkita dita cellphone mo? Kitaem man toy ladawan nga insendda kaniak. Kitaek man. Ay na. Rinabak siguro ti lalaki, isu nga agkatkatawada. Ti balangkatis a babai. Adda sabali a karinrinnabakna. Awan met ti madi nga ar-aramidenna, bro. Agkatkatawada laeng. Awan ti madi nga ar-aramidenda, ta addada iti pagadalan. Ngem no ngay awan makakitkita kadakuada, sigurado nga adda milagro a mapasamak. Saan met siguro, bro. Am-ammok ni Jenny manipud pay idi. Nasingpet ti asawam. Idi dayta. Ngem dimo ammo itan, ta dimo met bambantayan. Nagpaw-it kadin ti anakko? Paramanannak man met iti sueldo ti anakko. Umunegkayo pay a ta agkapekayo, Nanang. Nabayag a saan nga nagpawpaw-it ni Sam. Ania? Apay koma a saan nga agpaw-it? Mangtedka ketdin, ta awan pulos kuartak. Agpayso ti ibagbagak, Nanang. Saan nga agpawpaw-it ni Sam. Ay, dinak imutan, ta sueldo ti anakko dayta. Ikkankayonto laengen inton agsueldoak, Nanang. Talaga ngamin a nakalipaten ni Sam. Umunegkayo a ta agkapekayo pay. Ay, saan a kape ti immayak. Ala, ibingayannak iti sueldo ni Sam. Ladingitek, Nanang. Ngem kas nakunakon, talaga a saan nga agpawpaw-it ni Sam. Ha! Innak man laengen no awan met la maitedmo kaniak a kuarta. Ha! Oh, Nanang. Wen a, dakayo met ti masabatko. Ania ti parikutyo? Dumayamudumkayo met. Sika met dayta. Saan kadi nga addaka idiay abroad? Simmangpetakon, Nana. Ay, mabiit laeng. Ikkankayo man iti kuartayo. Oh, agpayso? Ikkandak iti kuartam? Wen, Nana. Kuarta laeng dayta. Ay, mabiit laeng, ha. Mangiruarak iti bagko. Oh, adda ita, Nana. Oh. Igatangyo iti lipstickyo. Pagpamanicuryo, tapno agnanayon ti pintasyo. Ay, imbag pay kenka ta maikkannak. Ngem diay balangkantis a Jenny. Ha? Imot daydiay a babai. Dikay madanagan. Basta adda kuarta, ikkankayo. Jesus! Sika la koman ti nagbalin a manugangko. Saan a daydiay a babai? Agsaganakayo. Adda kano nakita dagiti kakadua a nakadidillaw ti tigtignayna iti maikadua a bantay. Maisabaktayo man ngaruden, sir. Uray koma, no di nadadagsen met dagiti awittayo nga armas. Ni Apo Dios koma ti mangtarabay kadatayo, bro. Ne, mabutengkan sa met, bro. Wen, bro. Ngem iti amin a ganuattayo, kiddawentayo latta ti pannarabay ti Apo. Pudno dayta. Masapul met nga ikamangtayo iti Apo ti amin. Ta kas pangarigan no awan gasattayo, sumaklang ti kararuatayo kenkuana. Ala, isaganayon dagiti armasyo. Sigurado, agtudo manen iti bala no makadanontayo idiay. Amintayo koma a soldado, ket adda bulletproof vesttayo. Koma a, nagmayaten ngay no amintayo ket adda kastana. Nataltalgedtayo koma. Nakitak ni Joan iti ruar ti campus ti pagadalan. Ha? Adda ditoy Pilipinas ni Joan? Madlawko ket adda danagmo. Apay kadi ket nagkallaysakayo met ken ni Sam? Kukuamon ni Sam, awanen maaramidan ni Joan. Adda ngamin maysa a rabii nga agtagtagainep ni Sam. Aw-awaganna ti nagan ni Joan, ket riniingko. Ania? Dinamagmo koma a no apay nga aw-awaganna ni Joan? Dinamagko ngarud, ngem nagunget a dagus. Narugit kano ti utekko. Saan met a sigud a kasta ni lakaymo, saan kadi? Diak man ammo. Managpupudot metten ni Sam. Saanko a hushusgaan ni lakaymo, a. Ngem iti imbagam a mapaspasamak, agatapakon. Hello. Nakaawagka met, anakko. Makitkitayo kadi ni Jenny, Nanang? Uray diak makitkita daydiay a balangkantis. Imbag pay ni Joan a, ta nasingpet. Talaga a balangkantis daydiay a babai. Nanang, dakayo ti pangipaw-itak iti kuarta. Ikkanyo ni Lenny. Ngem diyo ik-ikkan ni Jenny. Wen, anakko. Areglado! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi maideployen dagiti soldados idiay Mindanao, kapilitan met a nagawid ni Joan idiay lugarda. Pinadakes ni Joan ni Jenny babaen iti panangalana iti ladawan da Jenny ken ti kasasaona a padana a mannursuro. In-forward ni Joan ngarud ti ladawan ken ni Sam, ket namati met ni Sam nga adda lalaki ni Jenny. Iti sabali a bangir, nagsakit met ti nakem ni Jenny iti asawana. gapu ta sabalin ti pannakilangenna kenkuana. Idi inawagan ni Sam ti inana, pinadakes manen ti inana ni Jenny. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Uray diak makitkita daydiay a balangkantis. Imbag pay ni Joan ta nasingpet. Talaga a balangkantis daydiay a babai, nanang. Awan gayam, paw-itankayo iti kuarta. Ikkanyo ni Lenny, ngem diyo ik-ikkan ni Jenny. Agpayso? Ipaw-itannak iti kuarta? Wen, nanang, ngem tay kunakon, a. Saanyo nga ik-ikkan ni Jenny. Ay, areglado, anakko. Uray siakon ti agawat iti ipaw-itmo. Bay-am daydiayen a balangkantis. Imot daydiay. Sige, nanang. Manipud ita, urayenyo iti binulan ti ipaw-itko. Ay, wen! Ay, dayta man ti soldado nga anakko! Awan ti kas kenka! Ha! The best ka! Lola, dakayo met gayam ti masabatko. Naimbag a bigatyo. Ik-ikkannaka kadi ti inam iti kuartam? Wen, Lola, ni Daddy a ti saan a mangmangted. Ha? Kua. Ikkannakanto siguro no madanon. Sige, ta adda papanak. Agur-uray dagiti kakaduak idiay. Sige, Lola. Innak pay met idiay pagadalanmi. Bye, Lola. Sige. Ik-ikkan met ti inana. Apay koma nga ikkak pay? Pagsugalko ketdin a. Ikkakto no mangabakak iti adu. Delikado sa met ti nakitak, friend. Ania kadi ti nakitam? Idi nagkaangkaskayo iti motor ni Sir Darwin, nakitak nga in-videonakayo ni Joanne iti asideg ti gate. Ha? Ala, sapay kellaat nga adda limmabas nga ubing, ket kellaat a nagpreno ni Sir Darwin. Naarakopko ti likudanna. Ay, nakitak nga isursurotna ti cellphone-na idi sumungadkayo, ken idi bigla a nagpreno ni Sir. Amangan no daydiay a babai ti makagapu iti ilalammiis ni Sam kaniak. Madi sa met daytoyen, friend. Nadalus ti konsensiak, friend. Nakiangkasak laeng ta maladawakon. Asino ngata ti umawag? Saan met a naka-phone book kaniak. Kabarbaro a number, a. Sungbatak man ketdi. Hello? Asino daytoy? Kunam siguro no siak ti lalaki man niya. Balangkantiska a babai. Ania kadi ti sasawemon, lakay? Awan ti madi nga aramidko. Ulbod, ti kunam siguro, awan ti makakita iti ar-aramidem dita. Awan ti madi nga aramidko. Patiennak koma. Saankan a makapaglibak. Adda pammaneknekko. Ania koma ti pammaneknekmo? Awan ti dakes nga aramidko, kunak manen. Ammo ti Dios dayta. Saanmo nga iraman ti Dios iti kinadakesmo. Ammo ti Dios no asino kadata ti agar-aramid iti dakes. Bye! Hello, darling. Ania kadi ti makunam ita? Nasingpet kadi ti asawam? Inawagak ket pinagsasawak. Ania ti kunana idi pinagsasawam? Nadalus kano ti konsensiana. Ta awan kano ti madi nga ar-aramidenna. Awan, kunam kadi pay laeng? Inarakopna pay ti kinaangkasna. Sinalbag ketdi daydiay a babai. Balangkantis. Ket, kumusta ka ditan? Addakami pay laeng iti bantay. Pasaray, adu latta ti kaengkuentromi a rebelde. Ah, agan-annadka, a. Ay, wen gayam, nagkitakami ken ni nanangmo. Inikkak iti kuarta. Ay na, kasta unay ti ragsakna sika. Pinaw-itak. Imbagak nga ikkanna ni Lenny. Naalak metten ti impaw-itmo kaniak, darling. Thank you. Saantayo pay a makasalog. Urayentayo ti helicopter a mangyeg iti abastotayo. Sapay saantayo a kabisado ditoy bantay, Commander. Amangan no lib-atendatayo ti kabusor. Isu ngarud a saantayo a basta rumrummuar iti sarikedkedtayo. Awan ti rummuar nga agmaymaysa. Wen, sir. Matungpal ti bilinyo. No adda sumungad a helicopter, sigurado a daydiayen ti umay mangyeg iti abastotayo. Amangan no adda manen rebelde iti asideg, Commander. Isu ngarud nga agridamtayo a naimbag. Awan met ti makitak ditoy larga bistak a rebelde iti asideg. Oh, sika met gayam, Jenny. Kumusta? Kastoy, adda mangpadpadakes kaniak. Ngem sapay koma ta kaasian ti Dios, ket agnakem no asino man dayta a tao. Ti biag ditoy lubong, kasapulan ti sirib tapno maragpat ti tarigagay. Nga uray adda mangpardaya, kasta kadi? Makuna kadi a panangpardaya no pudno nga adda aramid ti tao a madi? Kaaduanna a ti tao a madi ti aramidna, isu ti managatap ken managpardaya. Ania ti kayatmo a sawen? Ti masirib, makaawat iti simple laeng a banag. Ngem, saan a matmaturog ti Dios. Mabalin aya met a maturog ti Dios? Isu ngarud a makitkitana no asino ti mairurumen ken ti mangirurumen. Nakitak met nga agsarsaritakayo ken ni Joan iti ruar ti campus, friend. Amangan no in-forward-na ken ni Sam ti imbagam nga in-video-na. Immawag ni Sam kaniak. Imbagana a balangkantisak kano. Apay a dika nagpalawag, friend? No talaga nga ay-ayatennak, agdamag pay koma sakbay a husgaannak. Sabagay, no awan panagtalekna kenka, kaawatan a nakurang met ti panagayatna. Dayta ngarud ket, friend. Nabayagen nga im-impenek ti sakit ti nakemko. Ngem no agdamagak kenkuana, agunget a dagus. Ngem rumbeng nga agpalawagka, friend. Koma, no dumngeg. Ngem saan ta agunget met a dagus. Isu a saankon a piliten no dinak kayat a denggen. Ania kadi ti napasamak ken ni Sam? Apay a kasla makapungtot iti agsarsaritakayo? Diak ngarud maawatan, sir. Addan sa met nakitana iti cellphone-na. Isu metten ti nagpungtotanna. Nasingedkayo iti tunggal maysa. Dina kadi imbaga kenka? Ibagana koma itayen, sir. Ngem husto met nga adda signal nga adda karkarna manen iti aglawlaw. Ala, agridamtayo ngaruden. Amangan no adda manen umar-arubayan dita a kalaban. Sige ngarud, sir. Mapanak iti banda a kunam a papanak. Okay. Imbag idiay ta makitam no adda sumungad a kabusor. Didaka basta makita idiay, ta nagdadakkel ti bato a paglingedam. Kunak no awankayo, nana. Apay, adda kadi ibagam? Ay, nagalas ket ti panagsungsungbat ni Jenny. Ay, masuronak iti daydiay a babai. Imot! Sika la koman ti nagbalin a manugangko. Uray isu ti inkallaysa ni Sam, ta kukuak met ti puso ti anakyo, nana. Mabalin kadi nga awagannakon iti nanang? Ngamin, adda met gayam nagkinnaawatanyo iti anakko. Wen, nanang. Kinapudnona, nagdennakami iti apartment iti asideg ti kampoda, sakbay nga immalisda idiay Mindanao. Ah, kasta gayam. Isu met la gayam a saanen nga agaw-awid idi ditoy. Marriage certificate laeng ti talged ni Jenny. Ngem, kukuak ti puso ken rikna ni Sam. Ken, kukuamto pay ti kuartana. Awan para ken ni Jenny nga imot. Bro, ita ta addatayo ditoy kampo, ania kadi ti nagpungtotam idi addatayo idiay bantay? Ipakitak ti in-forward-da kaniak a video. Kitaak man, bro. Ay na, bro. Dimo kadi makita ti ubing a nagballasiw? Isu a kellaat a nagpreno ti motor. Kellaat met nga immarakop ti asawam. Adda la ketdi relasionda iti dayta a lalaki. Apay ngarud a nakiangkas iti motorna? Saan sa metten a nainkalintegan dayta, bro. Husgam a dagus ta dimo pay met napaneknekan. No awan ti apuy, awan met ti asuk, bro. Ngem no maminsan, depende iti pasamak, bro. Saanmo nga isakit ti asawak, bro. Bro, awan kadi panagayatmo iti asawam? Ta apay a kaguram? Hello, lakay. Kumustakan dita? Nakaawagka met? Nairana nga adda signal ditoy ayanmi ita. Ginundawayakon a ti immawag. Natalgedkayo kadi dita, lakay? Wen, baket. Awan pay met ti nakitami a kabusor. No adda makita dagiti kakaduami iti asideg, aggunaykamin. Madamagko man gayam. Asino kadi ti mangpadpadakes ken ni Jenny? Immawag ni Sam ken ni Jenny a pirmi nga ungetna. Isu nga inulitko a kinita ti cellphone-na. Nakitak nga in-forward ni Joan. Agpayso pay laeng ti kunak a ni Joan ti mangparpardaya ken ni Jenny. Diak met la mamati, ta am-ammotan ni Jenny. Saan nga isu tay klase ti babai nga agay-ayam iti apuy. Maasianak payen ken ni Jenny ditoy. Saan pay gayam a pawpaw-itan ni Sam. Ania? Ket mapasaray kaduak no mapankami iti remittance center. Kasta kadi? Immawag ni James kaniak idi rabii. Naibagana a pasaray agkaduada kano ken ni lakaymo a mapan agpaw-it iti remittance center. Nalabit nga adda pawpaw-itanna a sabali. Amangan no ni nanangna. Nakuna pay ni James a ni kano Joan ti nakitana nga akin-account iti nangi-forward iti video. Kunakon ket, masiguradok a nagsinnubian dagiti dua. Dakes daydiay a Joan. Ammona nga adda pamilia diay tao, tutupanna met. Sibibiag pay laeng, ngem addan idiay impierno ti kararuana no saan nga agbalbaliw. Apay ngata nga adda kasta a klasen ti babai? Agawenda ti saan a rumbeng a para kadakuada. Ikarkararagko a sapay koma ta agnakemdan nga agpadpada. Ngem awanen ti panagayatko ken ni Sam gapu iti inaramidna. Ken hinusgaandaka nga awan met ti madi nga aramidmo. Ammom a diak maaramid ti ipabpabasolda, friend. Didak koma ipadpada kadakuada. Naalatan ti impaw-it ni Sam, Nanang. Innak agpasiar, ken mapanak ag-shopping. Dakayo ngay? Innak met idiay ayan ti agur-uray a classmates ko, ah. Classmates? Agad-adalkayo kadi, Nanang? Classmate ko iti tong-its. Kunak no ania itayen a classmates a kunayo. Tong-its met gayam. Wen, tapno saan a madlaw a sugal ti ar-aramidenmi idiay. Nalaingkayo a, Nanang. Isu nga agbagayta no data ti agkatugangan. Kasla kasdiay lattan a, Nanang. Agkatugangantan. Wen a, ta data ti agkamarmares. Saan a daydi a Jenny. Nagkasarda nga agpayso, ngem ania ti serbina ngay daydi a nagkasaranda? Ha? Ngarud a. Kasla awan met nasabatmo, Jenny. Maestraka pay met ngarud. Agdardarasak ngamin a mapan iti pagadalan. Pasensiakan, ngem awan panawenko kadagiti awan kaes-eskanna a tao. Maladawakon. Pagparangem nga awan kaes-eskak? Gapu ta maestrakan? Apay ngarud a kukuak pay laeng ti puso ni Sam? O, asino ita ti awan kaes-eskanna? Agsipud ta dika makakita iti kabukbukodam. Makisawsawsawka iti saanmo a duyog. Siak ti sigud a kaayan-ayatna. Saanko nga inagaw ni Sam, ta nagwinnaswaskayon sakbay a simrekak iti biagna. Dika kadi makasarak iti kabukbukodam? Isu a sinubliam ti nalpasmon nga imbelleng? Ditakan. Uray ania pay ti ar-aramidem, Jenny. Kukuakon ni Sam. Ne, ania kadi ti padpadaanam, Joan? Addaka met iti asideg ti pagadalan. Tapno makakitaka kadi iti videom? Ania nga i-video a sasawem? Saan ketdin? Kaasika met. Dadaelem ti pamilia ti akinpamilia. Awan la kadin ti sabali? Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu iti ladawan nga in-forward ni Joan ken ni Sam, nagatap ni Sam. Inawaganna ngarud ti inana, ket imbagana nga isu laengen ti pangipaw-itanna iti kuarta. Ngem isugsugal laeng ti inana ti kuarta a dina pay inikkan ni Lenny nga apokona. Iti maysa nga aldaw, inalaan manen ni Joan ni Jenny iti ladawan a nakaangkas iti motor, ket in-forwardna manen daytoy ken ni Sam. Ad-adda manen a nagpungtot ni Sam. Inawaganna ni Jenny, ket imbagana a balangkantis daytoy. Saan a makapagpalawag ni Jenny, ta saan nga inikkan daytoy ni Sam iti gundaway nga agsao. Iti ruar ti campus, nagkita da Imelda ken Joan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ne, ania kadi ti padpadanam, Joan? Addaka met iti asideg ti pagadalan tapno makakitaka iti i-videom? Ania nga i-video a sasawem? Saan ketdin? Kaasika met. Dadaelem pay ti pamilia ti akinpamilia. Awan la ti sabalin? Ania kadin ti sasawem, a? Saankan nga agindidi. Saankami a kaipasngay idi kalman tapno saankami a makaangot iti tinaltal a baraniw a kunada. Diak ammo ti sasawem. Pumanawak man laengen. Che! Uray kallubam ti nabangsit, sumngaw ket sumngawto latta! Oh, madlaw a nagsangsangit ken nalidayka, gayyem. Nagkitakami ken ni Joan dita ruar ti campus. Nakitak met. Diak nalapdan a pinangngegan iti sao. Uray siak, friend. Pinangngegak met. Sakonto tinallikudan. Bareng a no mangrikna. No adda riknana, a. Kastansa dagiti kabit. Isuda pay ti natangsit. Siak diay tao a saan a mangideldel iti bagina no didakon kayat. Ngem panangloko ti aramidna. Sika pay laeng ti addaan karbengan ken ni Sam. No isu pay laeng ti ay-ayatenna, awan mabalinko. Ngem agteksak ken ni Sam. Ibagak nga awan ti madi nga aramidko. No basaenna, nasayaat. Ngem no saan, adda kenkuanan dayta. No dinaka kayat a denggen, mayat nga agpayso no i-text mo. Basaenna met siguro. Adda met text ti danga. Basaek man no ania ti ibagbagana. Sapay koma ta nasalun-atka tapno mabasam daytoy ipalawagko kenka. No pakaragsakam ni Joan, awan mabalinko. Nabayagen nga im-impenek ti sakit ti nakemko iti aramidmo. Ngem kiddawek a dimo ipulagid kaniak ti basol a sika ti mangar-aramid. No nakiangkasak man ken ni Sir Darwin, awan malisiana daydiay. Ti panangbaybay-am kadakami a dinakam pay ipaw-itan iti sueldom, adda kenka daytan. Ulitek, awan ti madi nga aramidko. Ammo ti Dios dayta. Sapay koma ta pakawanen ti Dios ti agar-aramid iti dakes. Ne, bro, apay a kasla adda pakariribukam? Ay, awan daytoy, bro. Adda la pampanunotek. Amangan, mabalin a maammuan. Mamatika kadi iti video iti cellphone-ko, bro? Kitaem a nalaing, bro. Agayat kenka ti nangi-forward. Kaayan-ayatmo idi. Ngem insukatnaka. Ita, isu pay laeng ti patiem? Isu pay laeng ti ay-ayatek, bro. Ania kadi ti adda kenkuana nga awan ken ni Jenny, bro? Dimo kadi makita nga uray masaksaktan diay tao, saan nga agtagtagari. Mariribukanak, bro. Saanko nga ammo no ania ti pudno. Apay a dika agdamag kadagiti kakaduana a mannursuro? Sigurado la ketdi a kalubanda ti aramidda. Ta katrabahuanda la ket ngarud ida. Awan ti makaluban a dakes nga aramid, bro. Dida met siguro kaluban no adda makitada a madi nga aramidna. Nabayag a saan a nagaw-awid ni Daddy. Apay kadi, Mami? Mabayagda idiay Mindanao, anak. Saan kadi nga adda gubat a mapaspasamak idiay? Adda, ngem saan nga amin a paset ti Mindanao. Adda dagiti paset nga atakaren dagiti rebelde. No sadino ti ayan ti rebelde, idiay met ti papanan dagiti soldado. Kasanon no malib-at ida ti rebelde, Mami? Isu ngarud nga aduda, adda parawanawan. Adda largabistada, tapno makitada iti adayo no adda umay a kabusor. Kasta gayam, Mami. Sapay koma ta saan a maisagmak ni Daddy. Naabakak met idi kalman. Ay, awan ket ngarud kuartak itan. Uray siak met, Nanang. Ngamin, adda ginatangko a napintas a bag ken sapatos. Addanto manen ipaw-it ni Sam inton umay a bulan. Wen a, Nanang, agpaw-itto manen. O, sige, a. Ta innak pay met idiay balaymi, Nanang. Kaanoka kadi manen nga umay? Umayakto latta. Basta awan papanak. Agkuyogtanto manen a mapan mangala iti ipaw-it ti anakko. Wen a, Nanang, dagasenkanto. O sige, a, innak ngaruden. Saan a rumbeng nga itedko kenkuana ti nabati a kuartak. Naglalainganna ngay dayta a baket. Diak metten nakita ni Joanne iti ruar ti campus gayyem. Awan siguro, a, ta nagballigi a nangpardaya kaniak. Pasaray mapan kano met ni Joanne iti balay ti ina ni Sam. Nadamagko met dayta, friend. Bay-am, isuda met ti agbagay. Adda pay nakaibaga kaniak nga agkuykuyogda a mapan iti remittance center. Sana bale, in-text-ko ni Sam. No patiennak, agyamanak. Ngem no ni Joanne ti patienna, awan mabalinko. Saan ngatan a malawlawagan ti susikyo nga agassawa? Kasla saanko metten a tarigagayan, friend. Nalpasakon a nasaktan. Saan ngata a mailiw iti anakmo? Uray mailiw, no saan met a kailiw ni Lenny ti amana. Saan ngata nga agsubli kenka? Diak ammo no agsubli pay ti panagayatko iti asawak. Sinaktannak, isu a napunasen ti panagayatko kenkuana. Gapu kadagita a rebelde, saantayo a makaawid iti babbalaytayo. Mailiwak pay ketdin iti pamiliak, sir. Makaawidtayo laeng no awanen ti rebelde ditoy a rehion. Ania ngamin ti ilablaban dagita a rebelde? Manglilibegda. Kayatda a tagikuaen ti daga a masakupan daytoy a lugar. Ngem saan met nga ipalubos ti turay. Naglalaingan dagita a rebelde. Dida met kukua. Medyo nabayagantayo ditoy, sir, a mangpadpadaan iti kalaban. Ditoy pay met ngarud kabambantayan ti sakupenda. Irurumenda pay dagiti umili. Alaenda dagiti produktoda. Sabali met a klase ti pagbiagenda. No koma ngamin sumukodan, nagmayat ket koma. Pudno ta kunam, awan mapasamak a rinnupak no awan dagiti rebelde. Nakitak dagiti dua nagkuyog. Nagluganda iti tricycle. Asino a dua, friend? Da Joanne a ken ti ina ni Sam. Amangan no nagtinnulongandaka a pinardaya, isu a gimmura kenka ni Sam. Mabalin a kasta. Ta adda ngamin gundaway idi a dumawdawat ni Nanang iti kuarta. Kunana a paramanak kano met iti sueldo ti anakna. Inikkam kadi? Saannaka met a pawpaw-itan ni Sam? Dayta ti imbagak, ngem pimmanaw a tumanabutob. Kunak nga ikkakto no agsueldoak. Apay koma nga ikkam? Dinakanto pay maikkan ti anakna. Sikanto ketdin ti mangted kenkuana. Koma met no saan a sugador. Ne, sika met ti masabatko, nana. Naggapuam kadi? Nangabakkansa met iti sugal ta mayat ti isemmo. Ay wen, maestra. Suertek ita nga aldaw. Adda ngaruden maitedmo idiay apokom a ni Lenny no kasta, nana. Ay, pagpuonak pay daytoy, maestra. Inton dakdakkelton, isunton ti panangtedko. Naggapu siguro iti nasingpet a soldado nga anakmo ti pinagpuonam, nana. Ania koma pay ngay? Awan sabali a paggapuan ti kuartak, no di isu laeng. Imbag la ketdin a, ta kanayon nakapaw-itan ti anakko. Kasta kadi, nana? Imbag ta nakapasiarka ditoy balay, friend. Nasabatko ti katugangam. Naigalis ti dilana. Dina ammo nga aggayyemta. Imbagana a binulan kano nga agpawpaw-it ni Sam. Kunakon ket. No dayta ti pagragsakanda, bay-am, friend. Sorry, friend. Saanko la koman nga imbaga tapno saanka a masair. Agyamanak ketdi kenka ta indanonmo amin kaniak. Amin a madamdamagmo. Maasianak ngamin kenka, friend. Nasingpetka ngem irururumendaka. Masdaawak met iti asawak. Namati la a dagus iti panangpardayada kaniak. No siak ngata ti pakapasamakan ti kasta, diak la ammon, friend. Masapul a natibkerak para iti anakko. No ngamin paikulboak, kaasi met ti anakko. Bilibak iti kinatibkermo, friend. Bro, naamirismo kadin a saan a rumbeng a guraem ti asawam? Mariribukanak pay laeng, bro. Ngem ni Joanne pay laeng ti ipitpitik ti pusok. Apay ngarud nga inkallaysam ni Jenny no saanmo a kapkapnekan? Kunak ngamin no saankami nga agkita idi ken ni Joanne. No sabali la a babai, amangan no indarumdakan. Ay na, dimo ik-ikkan gayam iti abasto ti aginam. Ti met kabitmo ti pangpangtedam iti kuartam. Uray ni nanangko. Imbagana a balangkantis ni Jenny. Ammom kadi, kanayon kano a mapan makisugal ti inam. Imbagak met idi nga isardengnan. Ibalakadko kenka a damagem iti anakmo no ik-ikkan ni nanangmo iti kuartana. Hello? Asino kadi daytoy? Siak daytoy, anak. Kumustakan? Daddy! Nasayaatak met. Ngem ni Mami, kanayon a naliday. Adda pay diay makitak nga agsangsangit. Kayatko a maammuan no mano ti it-ited kenka ni Lolam a kuartam, anak. Kuarta? Ni, Daddy, dinak met ik-ikkan ni Lola iti kuarta. Ngem, kuna ti kaadalak a kanayon kano a mapan iti sugalan. Agpayso kadi a dinaka ik-ikkan ni Lolam iti kuartam? Ni laeng met Mami ti mangmangted iti kuartak, Daddy. Isu laeng ti mangipatpateg kaniak. Saan a pudno dayta, anak. Patpatgenka met. Kasta kadi? Diak met ngamin marikna, Daddy. Dika pay agawid ditoy. Saankami ngamin a basta makaawid, anak. Addakami ngamin ditoy Mindanao. Ay, kasta kadi, Daddy? Agan-annadka ngarud dita. Mami, inawagannak itay ni Daddy. Ania ti imbagana, anak? Dinamagna no mano ti it-ited ni Lola kaniak a kuarta. Ania ngay ti insungbatmo? Imbagak a sika laeng ti mangmangted iti kuartak, Mami. Amangan no in-text ni Imelda iti asawana, ket imbaga met ti asawana ken ni Dadim a dinaka ik-ikkan. Kasta ngata, Mami? Wen, anak. Ken amangan no ipawpaw-it ni Dadim ken ni nanangna wenno ken ni Joanne ti kuarta a para koma kadata. Mami, diak maawatan. Apay Apay a saan a sika ti pangipaw-itanna iti kuarta? Talaga a dimo pay maawatan ti amin ita, anakko. Hello, anak. Nagpaw-itka kadi manen? Mano kadi ti it-itedmo ken ni Lenny, nanang? Ha? Kua. Ikkak koma idi, ngem kunana nga adda kano kuartana. Dina siguro kayat ti itedko. Mano a bulan a nagpawpaw-itak, nanang. Apay a diyo man la inikkan ti anakko? Ay na, madino kanayon nga adu ti kuarta ti ubing? Imbagana a ni laeng mamina ti mangipatpateg kenkuana. Mano kadin ti impaabakyo iti sugal, nanang? Ay, kua, saanak met ket nga agsugsugal. Igatgatangko met iti agasko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabainan ni Joan idi imbaga ni Imelda a mangi-video manen iti pammardayana, isu a pimmanaw. Kabayatanna, nagpalawag ni Jenny iti asawana babaen iti text. Mariribukan met ni Sam idi nabasana. Nagari latta ti panagayat ni Sam ken ni Joan. Inawaganna ngarud ti anakna. Ket nakuna met ti anakna a ni mamina laeng ti mangipatpateg kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Madi no kanayon nga adu ti kuarta ti ubing. Imbagana a ni laeng kano mamina ti mangipatpateg kenkuana. Mano kadin ti impaabakyo iti sugal? Saanak met nga agsugsugal. Igatgatangko met iti agasko. Kanayonkayo kano a maabak iti sugal, nanang. Asino ti nangidanon kenka ta pagsasawak? Uray ipungot-pungotko pay a? Ni kadi Jenny, ha? Imbag ta nasabatka, sika babai. Apay kadi, nanang? Makapungpungtotkayo met. Apay nga indanonmo ken ni Sam nga agsugsugalak? Pesteka ketdi. Saanko nga ugali ti mammardaya iti padak a tao, nanang. Apay, kanayonkayo kadi nga agsugal? Apay a damagem? Saanmo met a kuarta ti pagsugsugalko, a? Awan ti indandanonko, nanang. Damagenyo iti anakyo no asino ti nangidanon kenkuana. Saanko nga ugali ti makibiang, uray parpardayaendak. Ditakayon. No saan nga isu, asino ngata ti umapal a nangidanon? Ha, dinakto ket paw-itan ti anakko. Ania ngay ti pagpuonak nga agsugal no bilang? Anak, idi immawag ni Dadim, imbagam kadi nga agsugsugal ni Lolam? Wen, Mami. Isu met ti imbaga ti kaadalak. Kanayon kano ni Lola iti sugalan. Nagsabatkami itay. Agung-unget. Dinamagna no siak ti nangidanon ken ni Dadim. Imbagak nga awan ti indanonko. Huh? Imbagam kadi a siak ti nangidanon, Mami? Saan, anak. Diak met ammo a sika gayam ti nangidanon ken ni Dadim. Amangan no ungtannak ni Lola, Mami. Dika agdanag. Dinanto maammuan. Malaksid no ibaga ni Dadim. Awagak ni Daddy, ta ibagak a dina ibagbaga. Kabutengko ngamin ni Lola. Hello, Daddy. Imbag ta nakontakka. Kanayon ngamin a saan a makontak ti cellphone number mo. Apay kadi, anak? Saanmo koma nga ibagbaga ken ni Lola a siak ti nangidanon a makisugsugal. Ta apay? Naunget ngamin ni Lola, Daddy. Ni Mami ti pinabasolna a nangidanon kenka. Sige, anak. Saanko met nga imbaga kenkuana a sika ti nangidanon kaniak. Dika agdanag. Thank you, Daddy. Ket, kumustaka metten dita? Kastoy latta, Daddy. Agad-adalak a naimbag. Ay, kasta ngamin ti imbaga ni Mami. Sige, Daddy. Maladawak ngaminen. Bye! Di met immayen ni Joan ditoy balay. Sa pay awan kuartakon. Di met nagpawit ni Sam. Innak man ketdi padasen ti umutang, ta agbayadakto no agpawit ni Sam. Ne, masabatko ni Maestra Imelda. O, Nana. Mayat met ti isem-mo a bigbig, a. Napintaska ngamin ita a bigat, Maestra. Ita kadi laeng a bigat a napintasak, Nana? Saan met ketdi, a. Agpautangka man ketdi iti kuartam, Maestra. Itedkonto inton makapagpaw-it ti anakko. Innala dagiti eskuela ti kuartak, Nana. Imbayadda iti tuitionda. Ah, kasta aya? Ken ti dadduma met, pinagbayadko iti loan-ko. Sige ngarud. Ay, pasensiakan a, Nana. Naranaam met ngamin ti panagbabayad dagiti ubbing. Nasabatko itay ti katugangam. Umut-utang met iti kuarta. Ha? Ket pinautangam? Saan, friend. Ammok ngamin a naglaing nga agsugal. Amangan no isugalna ti utangenna. Binukodana ti impawpaw-it ni Sam. Uray koma no inikkanna met ti apokona. Nagpadaanda nga agina a nakurang ti panunotda. Nakullaapan ti panunot ni lakayko gapu ken ayat. Mapakawanmo ngata no agkiddaw kenka iti pammakawan? No napudno la ketdi, friend. Taoak laeng a mamakawan. Kasano? Ket kunam a napunasen ti panagayatmo iti asawam, friend. Tapno saan a madadael ti estado ti pamiliami. Kapilitan para ken ni Lenny nga anakmi, friend. Agsaganakayo. Adu kano ti simmangbay a nagtagiarmas iti maysa a barangay. Intayo manen ngarud makigubat no kasta, sir. Kapilitan, ta isu ket ngarud ti trabahotayo. Nagrigat ket ti kastoyen. Uray koma no kabisadotayo ti kabambantayan ditoy. Isu a saantayo nga agsisina. Isaganatayo amin a kasapulantayo a makigubat. Wen, sir. Ngem, nagrigat. Adu ti awitentayo. Saan kano a makadanon ti lugan idiay. Magmagnatayo a sumangat. Wen ngarud, sir. Apo, kaasiannakami. Ilisinakam koma iti kabusor. Kasano nga ilisinatayo ket mapantayo ngarud iti ayanda? Anak, agriingkan. Maladawtan idiay pagadalan. Mami, pudno kadi ti tagtagainep? Diak ammo, anak. Ngem kunada a no isu kano ti pampanunotem sakbay a maturogka, adda posibilidadna a maitagtagainepmo. Kasta gayam, Mami. Apay, adda kadi natagtagainepmo? Natagtagainepko ni Daddy. Agbabbabay met. Addakam pay idi papananna. Iliwmo la siguro dayta, anak. Ala, bumangonkan tapno saanta a maladaw idiay pagadalan. Sige, Mami. Oh, apay a kasla dika makaidna, friend? Diak man ammo gayyem. Immawag ni James idi parbangon. Mapanda kano manen makigubat. Kasta kadi? Imbes nga agdandanagka, agkararagtayo ketdi. A sapay koma ta mailisida iti dayta a gubat. Ita laeng nga agdanagak iti kastoy. Sigud met a no iyawagna a mapanda makiranget, saan met a kastoy ti riknak. Pagkalmaem ta riknam, friend. Awan maitulong ti panagdandanagmo, ngem dakkel ti maitulong ti kararag. Sige man, friend. Mapanak dita lamisaanko. Ipasnekko ti dumawat iti pannarabay ti Apo. Nasaysayaat pay, ngem ti kasta nga agdandanagka, friend. Addatayon ditoy ngato, kakadua. Yes, sir. Adda sumungad iti baba. Aduda. Isu nga aglingedkayo a naimbag. Yes, sir. Urayenyo ti mandarko. Wen, Commander. Aduda nga agpayso. Saantayo nga agpadlaw. Dida ammo nga addatayo ditoy. Apaman a makaasidegda, tiraentayo idan. Urayenyo laeng ti signalko. Wen, Commander. Yes, sir. Adda ita. Umas-asidegdan. Agar-arudokda. Ngem dida ammo nga addatayo ditoy ngato. Ala, agsaganakayo. Men! Fire! Ha! Adda manen sabali a grupo nga aggapu iti sikegan. Aduda! Ha! Pati iti ngato, Commander. Addada pay. Umalistayo iti naglingedan. Suportarandak, ta umunaak iti daydiay a paset. Iti ayan ti dakkel a bato. Sumarunokayo met. Sige, sir. No makadanonka idiay, sumarunokami met. Apay ngata nga agkebbakebbaak? Adda awag ni Sam itay parbangon, Nanang. Mapanda kano makigubat iti kabambantayan idiay Mindanao. Ay, isu met la gayam nga agkebbakebbaak. Gubat man gayamen. Nalaing met ni Sam, Nanang. Ammona ti ar-aramidenna. Adda aya linnaingan no bala ti pagsasaritaan? Dayta ngamin ti kunana idi imbagak nga agan-annad, Nanang. Iti kabayagna a kasoldado, ita laeng a madanaganak iti kastoy. Ita kadi laeng a sumabakda idiay Mindanao, Nanang? Napnapanda met idi, ngem idiay kano Sulu. Sabalin sa met ita. Mindanao kano met ti ayanda ita, Nanang. Dagitanto met a rebelde. Ay, no kasta, saan man ngaruden a makapagpawiit ti anakko no addada manen iti gubatan. Anak, apay a nalidayka? Mami, apay a saanko a maawagan ni Daddy? Imbaga ni Imelda a napanda kano nakigubat, anak, iti kano kabambantayan. Amangan no awan ti signal idiay. Isu met la gayam a diak maawagan. Saanka nga agdanag. Awagamto inton adda signalda. No madama ti rinnupak, saanda a masango ti cellphone-da. Awagakto ngarud inton rabii, Mami. Wen, anak. Ala, inka pay makiay-ayam kadagiti padam nga ubbing dita ruar. Nalpasmon sa metten ti homework-mo. Wen, Mami. Sige ngarud. Diak impadpadlaw iti anakko a madandanaganak met. Sapay koma ta awan ti dakes a mapasamak kada Sam. Nanang, diak metten maawagan ni Sam. Madama pay ngata ti rangetda? Nagbayagen a ranget. Kasanoda ngatan iti pagrangrangetanda? Pagdaksan ti soldado, mabalin la koma a saanen nga agsoldado. Ngem no awan soldado, kasano ti pagiliantayo? Ay, wen met ketdi a. Isuda ti mangsalwad kadagiti umili kontra kadagiti kabusor. Padasek a kontaken manen, bareng makontakkon. Wen gayam, adda kadua ni Sam a soldado a taga ditoy. Innak man ketdi agdamag no nagkuyogda idiay gubatan. Nakaumayka met, Nana. Adda kadi ibagam? Adda kadi awag ni lakaymo kenka no nalpasen ti rangetda kadagiti rebelde? Ay, awan pay met ngarud, Nana. Amangan no awan ti signal idiay ayanda. Ay, makapadanag ti kastoy. Apay nga aggapu pay ditoy Luzon a soldados ti mapan makiranget idiay nagadayo? Ad-adu siguro ti soldados ditoy ngem idiay, nana. Kapilitan a mapayabanda no kurang ti soldados idiay. Padamagannak koma no aniaman ti yawag kenka ni lakaymo, a? Wen, nana. Dinakay kadi pinadamagan sakbay a napan idiay gubatan? Immawag ken ni Joan. Ania? Saan kadi a ni koma Jenny a kasamientona ti inawaganna? Ay, diak man ammo. Delikadotayon sa, bro. Nagadu ti kalaban. Wen ngarud, bro. Kumlebta pay la ditoy. No delikado latta, masapul nga agkamangta iti karayan iti asideg. Tumpuaktayon iti danum. Kasano no adda met laeng kabusor idiay, bro? Agridamta, bro. Agpaklebta laeng. Tumakderta laengen no natalgedtan. Ay, agtarayak a mapan iti daydiay a banda. Ha? Pare, saan pay laeng? Saan pay a natalged? Saan? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agbatika ditoy. Agtarayak a mapan iti daydiay a banda. Saan, pare? Saan pay a natalged? Saan? Idiay a banda ti ayan ti nangpaltog. Daydiayen. Natamaan ti awan nagbain. Innak iguyod ni Sam, ket mapankami iti nalinged. Sam, iguyodka iti nalinged. Nakitanaka siguro ni Commander nga adda iti asideg. Umawag iti rescue. Agyamanak. Ngem, grabe ti tamak, pare. Sige, tarpetenta dayta sugatmo. Makitak ditoy nga adda sugat ni Sam, ket reprepeten ni James. Umawagak a dagus iti rescue team. Can you hear me, rescue team? Location, battleground at mountain range. Adda napaltogan a kaduak. Copy. Loud and clear. Okay, 10-4. Over and out. Commander, adu ti nagsayasay a dara ni Sam. Addan umay a helicopter. Masapul a ma-airlift a dagus. No awiten nga isalog, marigatantayo, ta adayo. Agkapsutan, sir. Amangan ketdi no maibusan iti dara no di pay makadanon iti ospital. Iyawagmo iti asawana tapno saan a makigtot no aniaman ti mapasamak kenkuana. Yes, sir. Iyawagko ken ni Jenny. Aggayyemda ken ni misisko. Sige. Ibagam a nasugatan ti asawana. Yes, sir. Hello? Asino daytoy? Hello, Jenny. Ni James daytoy. Ngem saanka koma a makmaklaat. Ha? Apay, ania ti napasamak? Addakami pay laeng iti bantay. Ur-urayenmi ti rescue. Napaltogan ti asawam. Ania? Inyawagmo kadin iti kabitna? Kabit? Awan karbengan ti kabitna a mangammo. Sika ti addaan karbengan. Ket, kumusta itan ti asawak? Ipanmi pay laeng idiay ospital. Ur-urayenmi ti helicopter a mang-rescue. Sige, ta innak ipakaammo ken ni nanangna. Itaban pay, babai. Ania ti immayam ditoy, ha? Nanang, napaltogan ni Sam. Dayta ti immayak ditoy. Inyawagda kaniak. Apay a saan a siak ti inawaganda? Ket siak ti ay-ayaten ni Sam. Pasensiakan. Ngem saan a ti kabit ti awaganda no addaka kastoy a pasamak. Kabitka laeng. Ditakan. Ay, kasano ngata ti anakko? Ay, makapagpaw-it ngata, a. Nasakit daytoy, nanang. Ni Jenny ti inawaganda. Saan ket a siak. Awan kadi ti serbik? Nalabit nga agpayso ti kunana a kabitka ngamin. Nagalas a denggen ti balikas a kabit. Kasla agraraman. Wen ania? Agraramanka kadi? Saanak nga agraraman, nanang. Gapu ta agin-innayatkami ken ni Sam. Addatayon iti helicopter nga agturong iti ospital. Sir, nagkuting ni Sam. Padasam a kasarita no makasao pay. Bro, dandanitayon iti ospital. Pakiredem ti pakinakemmo. Kabaelam dayta. Itudtudona ti cellphone-mo. Kayatna siguro a kasarita ti pamiliana. Mabiit laeng. Ta awaganta ni baketmo. Oh. Adtoy ti cellphone, bro. Agsaoka lattan. Kasaritam ni baketmo. Hello? James, ur-urayek ti awagmo. Kumusta ti asawak? Hello, baket. Ha? Sorry kadagiti madi nga inar-aramidko. Sam? Kumustakan? Kakabsatakon. Kumusta ni Lenny? Adda idiay pagadalanda. Aginanakan tapno saanka a marigatan. Agawidakto, baket. Urayendak. Sige, idapamon ti cellphone tapno saanka a marigatan. Inibbatannan ti cellphone. Bro! Bro! Agriingka! Saanka koma pay? Bro! Apayen? Awanen, Commander. Awanen ti pulsona. Oh, saanen a makadanon idiay ospital. Imbag ta nakasaona pay ti asawana. Sakbay a naawanan iti angas. Piman met ti kaduada. Ngem pimmusay kas banwar, ta natay iti gubatan. Daytoy ti pagrigatan ti maysa a soldado. Dayta ti sinapataantayo a pagrebbengan. Ti mangsalwad iti seguridad ti umili. Wen ngarud, sir. Ngem maibuis met ti biagtayo. Mayawid idiay Luzon ti bangkay ti kaduatayo. Siakon ti maysa a mang-escort iti bangkay, sir. Adutayo a mangkadua kenkuana, agingga idiay balayda. No kayat ni baketna ti sumabat idiay airport, adda military truck a mangala kenkuana idiay balayda. Urayentayo idiay airport. Adda kadi nangkontak iti lugan ken ti asawana a sumabat, sir? Addan. Nai-coordinate-kon iti ngato. Napandan iti address ti asawana. Sukonenda, ket sumabatda idiay airport. Agkikitatayonton idiay. Lola, adda military a napan idiay balay. Sinukonda ni Mami. Adda kadi basol ni Mamim? Isu a sinukon ti militar? Sigurado nga adda basolna. Apay a sinukonda ngay? Sabatenda kano ti bangkay ni Daddy idiay airport. Ania? Ania? Natay ti anakko. Apay a ni Jenny laeng ti inayabanda ngay? Uray koma siak a, agraman ni Joanne! Kasdiay met ti imbaga dagiti militar, Lola. Sige, Lola, inta idiay balay. Ta urayenta idiay da Mami. Kasanoak ngay, Nanang? Joanne, kayatmo ti umay idiay balay? Ditoy koma ti pangyawidanda ken ni Sam. Imbaga dagiti militar nga immay idiay balay. Nga idiay kano balaymi ti pangipananda ken ni Daddy. Sir, inasitganka. Insangpetyo gayamen ti bangkay ti ay-ayatek. Ngem apay a dida kinikkan iti importansia? Ni met Jenny ti nangyawid iti bangkay. Asinoka? Ti legal nga asawa ti addaan iti karbengan. Kasanoak? Ket dakami ti agin-innayat. Uray agin-innayatkayo, no saan met a sika ti legal nga asawana, awan ti karbengam. Sir. Agyamankak ketdi, ta saan a nagdarum ti asawa ni Sam. Masapul nga ibingayannak ni Jenny iti benepisio ken pension a maawatna. Ibagak dayta inton mapanak manen idiay Lamayan. Immayak la bassit rumidep, permi ti puyatko. Masapul nga ipasigudyo ken ni Jenny, nanang, nga adda bingayta iti maawatna a kuarta. Ay, rumbeng laeng! Anakko ti pimmusay. Asawana laeng ni Jenny. Ken siak ti ay-ayatenna, saan a daydiay a babai. Masapul nga adda bingayko iti benepisio a maawatna. Umayka ketdi no mapanak idiay balayda. Iparupam a sika ti ay-ayaten ti anakko. Sige, nanang. Kumuyogak inton bigat. Saan a bale, ta bassit ti tao a makipagladingit no kasta a bigbigat. Wen, agkuyogta a mapan inton bigat. Tulongannak a mangibaga iti dayta. Anian dayta a napasamak, Sam, darling? Apay a pinanawannakami ken ni Nanang? Kasanokamin, anakko? Bukodan la ketdi amin ni Jenny ti benepisio a maawatna. No ti benepisio ti makagapu no apay nga immaykayo ditoy balayko, itedkonto kadakayo no sumangpet ti kuarta. Ania, itedmo kadakami? Dayta ti makagapu no apay a pinardayadak, ket namati met ti asawak. Ngem ammoyo kadi no ania ti napasamak sakbay a nauyos ti angesna? Ania ti rumbeng a maammoanmi? Inkarigatanna ti immawag kaniak. Nagsorry sakbay a nagsat ti angesna. Ania? Inawagannaka? Wen, uray damagenyo ken ni James. Cellphone pay ni James ti inaramatna nga immawag. Kunak no ni James ti umaw-awag, ngem ni Sam met gayam. Agpayso kadi ti ibagbagam? Kas iti nakunakon, damagenyo ni James. Isu ti makapaneknek iti amin. No ti kalkalikagumanyo ket ti benepisio a maalak, sige, itedko kadakayo tapno mapnekkayo. Kasdiay man gayyem, kunak no saanmo a maisawang ti imbagam kadagiti dua. Rimmuarda gapu iti kasdiay nga imbagam. Napunnoanakon kadakuada a dua. Dinadaelda ti relasionmi iti asawak. Inawagannaka pay gayam sakbay a nauyos ti biagna. Wen, isu a timmuredak. Ta ammok nga importanteak gayam kas asawana. Isu a sika ti inawaganna sakbay a natay. Sika ti pamiliana. Inton bigaten ti pannakaitulod ni Sam iti maudi a pakaidulinanna. Bareng no agbaliw ti pannakilangen dagiti dua kenka. Adda ni Jenny ken dagiti opisial ti soldado iti asideg ti bangkay. Diak makaasideg. Isu pay ti nangyawatanda iti flag idi nalpas ti gun salute. Awan a pulos ti kaimudingak. Uray agin-innayatkami. Naginnayatkayo nga agpayso, ngem saan a sika ti legal nga asawa. Kastoy gayam ti kabit. Awan a pulos karbengam no pumusay ti imbilangmo nga asawa. Ammom kadi nga idi imbaga ni Jenny nga itedna kadata ti rumbeng a para kadakuada nga agina, kasla natungpa ti rupak gapu iti bain. Sabagay, uray siak, nanang, Nabainanak iti husto. Nakaamirisak a saan a rumbeng ti inaramidta a nangdadael iti relasionda. Wen ngarud, pinardayak met ni Jenny. Agbabbabawiak iti inaramidko. Uray siak, madi gayam ti kabit a kunada. Sika met ti masabatko, Jenny. Inka kadi idiay pagadalan? Wen, papanam kadi? Adda met imetmo a dakkel a bag? Agap-aplayak a mapan manen idiay abroad. Ngem sakbay a pumanawak, dumawatak koma kenka iti pammakawan. Dumawatka iti pammakawan? Wen, Jenny. Sapay koma ta mapakawannak. Nakaamirisak a madi gayam ti maysa a kabit. Diakon kayat ti agbalin a kabit. Idi kinasaritanak ti asawak, sakbay a pimmusay, kaawatan a siak pay laeng ti ipatpategna. Kablaawanka. Sika pay laeng ti ay-ayaten ni Sam. Dinak pay inawagan. Sige. Innakon. Ket pakawanennak. Lipatem koman ti sakit nga impaayko kenka. Sipapakawanak iti asinoman a dumawat iti pammakawan. Mamakawanto pay ti Dios. Siakto la ketdin ti saan. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Kabit. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.